Terima kasih keu Teungku host dan rakan-rakan laén mandum. Payah kheun password nyoe. Memang password nyoe beda ngon sumpah, tapi na ureuëng komplain yub. Dikira tapeubaiat ureuëng, tapi ka hana tapeubaiat ureuëng. Nyoe kan password. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul jaa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Indonesia kafé Pancasila nyang poh bansa Aceh. Mulai dari ulama, tentara mujahidin Aceh, tentara inong balek, tentara nasional Aceh, hingga aneuk miet ubeut-ubeut, aneuk miet cut-cut, mamandum dipoh ateueh keubiadaban saboh bansa nyang murka nyang hana jeuet tateurimong dan tapeuingat teuh nyan keuh bansa pembunuh. Maka wajéb tapeugleh di Aceh nyan peunjajah kafé Pancasila nyan ngon antek-antek jih. Hana piléh pareut, peu keu teungku, peu keu nyang meulimbot-limbot, hana meulimbot, nyang bantu peunjajah. Peu ka beureh meunan Teungku host? Nyan password. Beureh, Yang Mulia. Lanjut. Göt. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Syukur keu Allah, dengan karena izin Allah, dengan karena iradah Allah, dengan karena qaza dan kaza Allah, mamandum bansa Aceh pat mantong beugeuteuoh nikmat Allah, beugeuteuoh musibah nyang geuteurimong, ujian nyang geuteurimong, beujeuet keu saboh amal ibadah dan bahan introspeksi diri keudroe geuh selaku bansa nyang mulia nyang udeb di ateueh rueng bumoe Aceh nyan, pat mantong bansa Aceh, sehingga bansa Aceh beujeuet geumudeb ngon Islam, geumeumaté ngon Islam, kon ngon peurintah Soekarno deungon cara-cara sekulerisme, Marxisme dan nasakum agama komunis nyang oleh sebahagian antek-antek jih ka dipeutuwoe deungon huköm Islam di Aceh nyan. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem saban sari mamandum bansa Aceh nyang hana tuwoe-tuwoe geuh geumeuseulaweuet keu pang ulée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan al-sahabat Khulafaur Rasyidin nyang ka lheueh geupeuturi agama Allah, kalam Allah, Al-Quranul Karim nyang 30 juz, 6666 boh ayat nyan deungon geupeutreun sesuai keujadian 22 thon, 22 buleuen, 22 uroe. Oleh sabab nyan, geutanyoe nyoe beujeuet keu sidroe hamba Allah nyang amanah dan fatanah, sidik dan tablig, bak tapeujak peurintah Allah meulalui seuruan Nabi Rayeuk geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nyang keulhée, wajéb bagi geutanyoe bansa Aceh taingat seujarah peuradaban para syuhada geutanyoe bak geubela agama, geubela neugara Islam Aceh, geubela bansa Aceh, dan geubela marwah serta kedaulatan neugara Aceh, sehingga geutanyoe beujeuet keu saboh bansa nyang teurimong amanah dan beutrok amanah nyan bak cita-cita para syuhada nyang ka awai geutinggai geutanyoe. Uroe nyoe ulôn lakée bak ureuëng droeneuh seucara tawadhu khusyuk, neupeutrok sigoe sapo Al-Fatihah keu para syuhada geutanyoe, beumeuteumé pahala syurga, pahala syahid, sehingga geutanyoe pih bék teupeh jaroe gaki teuh beujeuet keu amal ibadah watée taceurita teuntang peuradaban Islam dan nasib bansa Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang keupeuet nyang ulôn peumulia, host dan rakan-rakan nyang ka na di ateueh maupun di yup. Geuthat lôn peumulia karena ureuëng droeneuh hana batas, hana watée nyang hana neupeugah teuntang nasib bansa Aceh nyang uroe nyoe ka meutem paneng, ka raya-rayo, ka deuk troe akibat peunjajah. Kon akibat bansa Aceh nyoe, akibat peunjajah, akibat jaroe gaki jih nyang singoh dipeugét pesta pora, kon pesta pora rakyat nyan, nyan pesta pora peunjajah deungon lamiet-lamiet jih bak dipeugadôh nilai keubeusaran dan marwah serta dipeugadôh Islam nyan di Aceh hanya seubatas simbol mantong Islam bak babah di, teutapi hana jipeujak seucara kafah ateueh nan Negara Islam Aceh, sehingga nan negara geutanyoe ka dituka deungon nan Indonesia. Nyoe peureulée wajéb ureuëng droeneuh teupeue, khusus jih bagi generasi muda Aceh. Oleh sebab nyan, peue nyang jeuet tabahai malam nyoe? Nyoe kan nan jih detik-detik kekuasaan nyang dimé secara berbagai propaganda politik dimeungon dan dimeurakan deungon induk seumang lagée parasit diduek bak-bak limeng, diduek bak-bak kayée. Sehingga bak kayée nyan keudroe meurasa geumbira watée trok jamé nyan nyang geukheun parasit, nyang geukheun seumalu. Teutapi hana jiteupeue jamé nyan akan mengakibatkan jih maté. Keutika maté bak kayée nyan, di seumalu gohlom teuntée maté, walaupun rhot bak tanoh. Nyoe meunan kheueh 79 thon ka bansa Aceh dipiep darah, dipeuabéh ranteng, dipeuabéh bak, dan pih dipeuabéh ukeue oleh seumalu nyan. Sehingga peue nyang teurasa uroe nyoe? Hanya sebagian kulét, hanya sebagian lamiet-lamiet jih nyang jeuet dimudeb, tapi terbatas udeb jih. Karena kebebasan udeb saboh bansa nyang ka dipeurintah lé gob deungon marwah jih nyang ka gadôh, nyan hana makna geutanyoe udeb, peulom dihina geutanyoe. Peue geukheun lé droe geuh wali? Leubeh gét maté geuh 1000 goe maté. Hina ureuëng 1000 goe maté, nyan sidum emosi wali. Paduka nyang mulia almarhum, peukheun Allahummaghfir lahu, Al-Syahid Teungku Hasan Muhammad di Tiro selaku pimpinan pucuk tertinggi, simbol Islam, simbol perlawanan, dan pimpinan tertinggi Presiden Aceh Merdeka dan Wali Negara, Friend of Aceh. Geukheun lé gobnyan secara emosional geuh, leubeh gét 1000 maté geuh daripada dijajah lé Jawa nyan. Teutapi neukalon uroe nyoe nyang dimeutingkue tiji deungon peunjajah nyan. Peu kheueh dipeubloe ija reudak, peu kheueh dipeubloe teungkulok, peu kheueh dipeubloe kupiah, peu kheueh dipeubloe ija krong, peu kheueh dipeubloe bajée gami. Meunan cit nyang peubloe almamater, nyang kheun awak kampus, akademisi deungon titel predikat sosial jih ka trok profesor doktor, S1, S2, S3. Nyan mandum profesor Jawa nyang deuh lubu-lubu Jawa. Singoh jih berpesta pora di ateueh penderitaan bansa Aceh, di ateueh keugagadôh, nyoe kheun bahasa Melayu, di ateueh kehilangan sovereign state of atau kedaulatan negara Aceh. Nyoe peureulée ureuëng droeneuh camkan, peureulée ureuëng droeneuh ingat. Karena ketika geutanyoe tapeuingat sejarah saboh peradaban bangsa, watée tapeugah keudroe teuh, watée keunong gob nyoe legal, arti jih sah, sekalipun na ureuëng hana seunang. Nyang hana seunang jeuet takalon peuet boh keulompok. Phon peunjajah, keudua lamiet jih, keulhée cuma, keupeuet toke sabé, keulimong teungku-teungku Pancasila dan teungku-teungku Pancagila. Limong boh gila. Gila keu harta, gila keu kuasa, gila keu wanita, gila keu pangkat, dan sampai keu rumoh mewah, inong mewah. Nyan ka deuh takalon uroe nyoe, tapi dipeurupa droe teungku, dipeurupa droe profesor, dipeurupa droe peujuang, teutapi jih dipiep darah bansa Aceh, dipajoh manyét bansa Aceh demi kepentingan Dracula Dakura. Peue kheun Dracula? Cannibal, binatang-binatang nyang jipajoh binatang. Nyoe peureulée geutanyoe camkan. Jadi peue teuma keusimpulan watée teujadi dinamika kehidupan bansa Aceh nyang uroe nyoe diberkuasa dengan cara peue kheun ngon tangan beusi kheun. Ha, ngon jaroe beusoe. Karena bak beusoe nyan jipeumaté ureuëng, ikheun seunjata. Pakon jameun sigohlom Indonesia merdeka, Soekarno CS dan rakan-rakan jih jipeugah haba lagée lôn peugah. Pakon geutanyoe han jeuet tapeugah? Pakon Soekarno uroe nyoe ka jeuet keu pahlawan, proklamator dan pahlawan jih. Malah dipeusiliek pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana urusan ngon Indonesia kajak bi geular pahlawan. Pakon geutanyoe han jeuet tapeugah? Dasar jih peue? Ya, inoe tataréh teugaréh. Peue cita-cita perjuangan Aceh dan peue cita-cita Indonesia di Aceh. Ya, inoe tapeugah cita-cita. Peue beda cita-cita dengan cinta? Maka doa lôn sabe, antara cita dan cinta, nyoe han jeuet tapisahkan ini. Karena kecintaan nyan akan timoh rasa cita-cita. Cita-cita nyan akan timoh rasa cinta. Nyan dua boh nyang han jeuet tapisahkan malam nyoe. Nyoe jareueng lôn peugah. Pakon? Karena cita-cita Negara Kesatuan Republik Indonesia di Aceh dan seluruh wilayah tanoh jih nyang ka diklaim nyan, walaupun nyan sebuah pembenaran, sekalipun pembenaran nyan kon kebenaran, antara kebenaran dengan pembenaran nyoe beda. Pembenaran nyan dipaksakan bahwa ata salah ipeugah beutôi. Tapi kebenaran nyan idéh deuh secara fakta nyata, jeuet tapeutanggung jaweueb secara ilmiah. Karena Aceh nyan memiliki wilayah yang berdaulat, rakyat yang berdaulat, aturan yang berdaulat, dan pengakuan internasional yang berdaulat. Sekalipun uroe nyoe ka gadôh. Nyang gadôh kon negara yang berdaulat, kon wilayah yang berdaulat, kon rakyat yang berdaulat, nyang gadôh pemerintahan Kesultanan Islam Aceh dan kewalian negara Aceh. Sekalipun Abu Daud Beureueh geumeunyeurah, hana jeuet geujak jok negara Aceh, hana jeuet geujak jok huköm Aceh. Sabab hana jeuet jiteurimong lé Indonesia, karena kon neuduek droe, kon acuan droe, lagée ureuëng peugét bhôi. Meunyoe tapeugét bhôi ngon gaplek, jih hana ilop sambong, lagée taikat ija krông ngon ija paték. Ha, gampang kan? Jadi, peue makna cita-cita dan cinta sebuah bangsa? Cita-cita saboh bangsa na kheueh mewujudkan, arti wujud nyan tapeuna nilai-nilai Islam, ideologi Islam Aceh nyan sehingga kekal dan abadi untuk tainvestasi di dunia menuju syurga kelak. Untuk tateumé Baidatul Taibatul Wal Ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyan peue investasi geutanyoe? Amal kebaikan bangsa Aceh yang dilindungi oleh negara Islam secara kafah, hana diganggu oleh bangsa blah di laut. Pakon uroe nyoe nyan hana lé? Karena ka timoh cita dan cinta Indonesia di Aceh dengan berbagai propaganda, lagée bak seumalu bunoe dirayu induk seumang jih untuk dipeugadôh nilai-nilai Islam geutanyoe. Kiban cita dan cinta awaknyan? Deungon na parlok, partai lokal 6 boh, deungon na partai nasional 22 boh, jeuet 28 boh partai uroe nyoe. Awaknyan memiliki cita-cita untuk mewujudkan Indonesia nyan nanggroe harga mati, walaupun NKRI mati harganya keu lôn. Peue wujud jih? Supaya Pancasila nyan dan Undang Dasar 45 nyan tetap lestari di dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyan cita-cita. Oleh aneuk miet sikula, oleh aneuk miet dayah, oleh teungku-teungku, oleh ureuëng-ureuëng akademisi nyang ka cinta Indonesia nyan, nyan ka dirah ulée, ka jeuet keu korban politik. Puncak dan ukheue perpolitikan Indonesia dan cita-cita awaknyan nyang keu singoh dibuktikan bak dunia internasional menjadi kredit, ikheun kredit point di dalam pelaksanaan negara demokrasi yang berdasarkan uboe jih adalah election assembly, ikheun pemilihan umum yang hana dipaksakan secara luber, ikheun langsung umum, bebas dan rahasia. Sekalipun na di sinan berbagai ketimpangan dan kecurangan yang dipeujak sesuka ureuëng-ureuëng nyang na péng na kuasa. Inan terjadi monopolitik, money politik ikheun. Jeuet dibayeue suara nyan deungon péng ngon ija krueng. Maka oleh geutanyoe masyarakat awam di Aceh, khusus jih masyarakat umum nyang hana muphom politik, ka geupeubloe Aceh ngon sikrek ija krueng, ini yum geuh 50 ribée. Ka geupeubloe Aceh deungon 100 ribée, 5 thon tiga. Higa nyan hana geusadari bahwa ka geupeubloe Aceh karena ka geujak bak TPS. Tapi oleh geutanyoe peujuang yang cinta dan cita kepada Aceh, yang memiliki cita-cita untuk mewujudkan kembali Islam nyan, meuwoe keulai Islam nyan sebagai hukum dasar nyang jeuet tameudeb deungon Islam dan tameumaté deungon Islam, dan deungon keuyakinan Islam nyan jeuet tatamong lam syeuruga kelak. Nyoe peureulée ureuëng droeneuh teupeue, nyoe dasar peumahaman nanggroe geukheun. Meunyoe nyoe hana muphom, Meunyoe status kepentingan nasional Aceh nyoe hana muphom dan kepentingan Indonesia nyoe hana muphom, nyoe meucawa lagée ureuëng main bola nah, lôn pulop lam gon droe lôn seupôt. Bang ka toe gon geusangak keunoe sangak keudeh, geutaka laju kiper kira ha. Geuofor bola padahai geusipak ngon kreueh ha, geulet. Pakon teungku, kukira cit gong gob nyoe. Alah, droeneuh. Man nyan tindakan pelatih harus dipecat, arti jih digantoe. Maka dua boh perisiswa sejarah kelam terhadap perjuangan Aceh oleh Abu Daud Beureueh geusipak gulang droe, oleh ureuëng-ureuëng nyang jak oleh tinggi sipak bola lam gon droe. Nyoe keu meuramah tumpôk kheun. Nyoe keu nyoe kheun. Nan teupeue-peue lé arti meuramah tumpôk na ureuëng deungoe-deungoe saja meuramah tumpôk. Watée tameu'en pét-pét jameun na, watée tameuthoi likot bak pisang, tasé keunoe, tasé keudeh, ka meuramah ék, geukheun meuramah tumpôk. Nyang meuramah ék awaknyan. Dan lheueh meuramah ék di Helsinki, diwoe Helsinki ramé-ramé dipeulop lam tong ék Jawa. Ayue peugleh tong ék. Peue kheun lé awak Indonesia? Anda saya kasih tugas, ngon bahasa Melayu kan. Bapak-bapak teungku ikheun, anda kami kasih tugas. MoU Helsinki kan 70 butir, 71 butir, lima bab. Sekarang kita proses menjadi UUPA, Ujong Uram Peungeuet Aceh, 11 Juli 2006. Pakon 11 Juli 2006? Dari 15 Agustus 2005 jeuet keu 11 Juli, karena diproses beujeuet keu hukum Indonesia. Nyang geukheun propaganda. Di dalam hukum negosiasi, contoh lôn peugah. Hana mungkin ilée keputusan-keputusan nyan harus langsung diimplementasi, tetapi hanjeuet karena nyan politik propaganda Indonesia. Contoh perjanjian Oslo antara Israel dengan Palestin tentang jalur Gaza, walaupun tiep uroe di, peukheun tiep thon dipeugét perjanjian, tiep thon diingkar lé Yahudi nyan. Mampu beda Yahudi Indonesia ngon Yahudi asli di Israel? Hana beda teungku. Karena setiap penjajah jih hana rasa peri kemanusiaan dan peri keadilan di sinan. Nampak lé kan? Jadi perjanjian Oslo Accords antara Israel dengan Palestin nyan hana lé dimé bak parlemen Yahudi, bak parlemen Israel. Bèk salah ureuëng droeneuh. Bahkan langsung jeuet diimplementasi, sekalipun uroe nyoe ka prang lagi kan antara kekuatan Hamas dan didukung oleh konservatif nyang geukheun Fatah. Ha? Dilawan keulayi dengan perang dan ka terjadi perang uroe nyoe di Palestin. Pakiban cara perjanjian MoU Helsinki yang hana berdasarkan kredibilitas dan legal standing nyang geukheun hukum nyang ingkrah dan memiliki hukum yang jelas, hanjeuet tapeutanggung jaweueb di tingkat internasional, peu keuh di PBB, peu keuh di Eropa Uni, peu keuh di region ASEAN, peu keuh di Asia. Akhé jih dimé bulat-bulat lagée dimé manyét MoU nyan dalam bak buku ijo nyan, keudeh u Senayan Jakarta, dipuka balek, dipukiek balek. Sedangkan sigohlom jih na otsus, otsus thon 2001. Undang-Undang Nomor 11 thon 2001 nyang jiteken lé Megawati. Leubeh gét nyan daripada MoU. Karena dia langsung diproses sesuai dengan kebijakan otonomi khusus. Nyoe na ureuëng hana jiteupeue na Undang-Undang Nomor 11 thon 2001, ya ikheun otsus. Saban lagée otsus di Papua. Nampak di Papua itulak bulat-bulat, di apa Aceh nyang lamiet-lamiet nyang ka jeuet keu lamiet jih bulat-bulat iterima. Lagée cerita iterima hukum positif Islam nyang ipeuteubiet lé Wahid, nyang ikheun Aceh menjadi syariat Islam ateueh nan provinsi. Nyan karena terlalu carong teungku-teungku bak MUI Aceh jameun, ikheun MUI, uroe nyoe ka MPU. Bèk lôn sebut nan lah, profesor lepasan Al-Azhar keudeh. Tapi utak ih kan bak utak ih peuduek topi utak bak teuôt. Gohlom ipeugah ka iteurimong. Pakiban cara hukum positif Islam dipeuteubiet lé Wahid iteurimong lé teungku-teungku Pancasila. Di lamiet-lamiet jih. Sedangkan Aceh nyan dari indatu ka meureutoh thon dari 1205 uroe nyoe ka 706 thon. Ka teudong nanggroe Islam, nyang peu-Islam Jawa nyan, nyang peucadat Jawa nyan Islam, nèk geutanyoe kiban cara kajak peugöt, kajak peumasen ie laôt lé si Wahid. Tujuan jih lhèe boh. Bak luar biasa nyan, politik luar negeri Aceh Merdeka nyang geupimpin lé Wali, nyan ka selevel dengan isu Palestin, ka jeuet keu isu internasional. Jadi ketika isu internasional nyoe ka membumi tentang Aceh, Diupayakan oleh Wahid, diterima informasi dari badan intelijen jih, peu keuh teungku-teungku Aceh nyang ka jeuet keu intelijen, bahwa seakan-akan ureuëng Aceh nyan jeuet diselesaikan dengan syariat Islam. Hana jiteupeue dari jameun nèk indatu teuh geutanyoe syariat Islam. Empat, tujuan jih keupeue? Lhée boh. Supaya Aceh nyan, nyak rhot marwah Aceh nyan, supaya dia dianggap li internasional dengan berbagai propaganda sampai dikoh ôk ureuëng inong, ureuëng hana sôk jilbab ikoh ôk, ureuëng nyang sôk luweue keutat dikoh luweue geuh, dikoh bajée geuh macam-macam. Nyan sengaja disetting lagée nyan supaya nyak deuh di dunia internasional lhée peukara. Supaya Aceh menjadi Islam fundamentalis, Islam radikalis, dan menjadi Taliban yang hana senang oleh internasional lagée kejadian di Afghanistan. Tetapi Allah yang Maha Kuasa, na rahasia Allah, na kekuatan Allah, sehingga Taliban menang di picrok Amerika. Akhé jih image, negatif image nyan. Ha, negatif image muphom kan? Ha? Persoalan negatif terhadap Taliban dan persoalan Islam menjadi kecemerlangan Islam nyan menjadi peukheun bola, peukheun bola lampu penerang dunia. Akhé jih Islam nyan ka jeuet pengakuan internasional sampai di Eropa Islam nyan agama yang paling gét uroe nyoe dan diakui oleh internasional, termasuk lagée main bola di Liverpool uroe nyoe, karena Muhammad Salah dari Mesir jih. Setiap uroe, setiap uroe na 1000, 2000 droe ureuëng Inggris tamong Islam. Beuneuteupeu lé droeneuh gara-gara tingkah laku si Muhammad Salah, peukheun Muhammad Salah nyan, si Ozil dari Arsenal nyan, Liverpool na Muhammad Salah, le that lagée Van Persie dari awak Belanda jih main bola bak Manchester United baru jih. Ha, akhé jih mamandum dikalon tingkah laku awaknyan. Teungoh dimain bola dipuasa, karena buleuen puasa main bola. Peue akan terjadi? Tapi peue nyang dipeugét lé Wahid? Bulat-bulat diteurimong lé apa nyang peubloe agama nyang tu'ék lam Quran nyan. Diteurimong bulat-bulat, hana jiteupeue nyan propaganda si Wahid untuk menjahanamkan perjuangan Aceh Merdeka di tingkat internasional, supaya dituduh untuk dengan dikoh ureuëng inong, dengan tindakan kasar terhadap kemanusiaan, ikheun violent terhadap humaniter. Peue dituduh lé internasional terhadap perjuangan GAM? Islam fundamentalis, Islam radikalis. Tetapi Allah Maha Kuasa tetap geupeumulia perjuangan geutanyoe, hana jituduh nyan. Kebetulan lôn mantong lôn lawan ata nyan. Peu keuh di tingkat parlemen di Eropa, peu keuh di tingkat parlemen di Belanda. Lôn jih hana galak lôn peugah droe soe lôn bak ureuëng droeneuh. Ha, jadi nyoe menjadi catatan bagi bangsa Aceh supaya watée tanyoe taberjuang nyan, watée tapeugah kebenaran lagée nyang tapeugah bunoe, ketika kebenaran nyan akan trok, kebatilan nyan akan gadôh. Lagée wa qul jaa al batil innal batila kana zahuqa nyan. Jadi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, perjuangan Aceh na kheueh perjuangan Islam. Nyan kategori fardhu ain. Meunyoe droeneuh bangsa Aceh, cinta droeneuh kepada Allah, cinta droeneuh kepada Aceh, berarti droeneuh cinta kepada Islam. Ketika cinta nyan, lagée tapeugah bunoe, untuk mewujudkan cita-cita harus didasarkan dengan cinta. Tanpa cinta akan hana mungkin lahir cita-cita. Maka cinta bisa melumpuhkan segala kekuatan. Cinta adalah bola liar yang menjadi ancaman di dalam kehidupan manusia. Ketika cinta nyan ka merasuk di dalam jiwa dan semangat droeneuh, akan mencapai cita-cita droeneuh untuk tapeugisa keulai negara Islam nyan. Maka cintailah kepada agamamu, cintailah kepada negaramu, cintailah kepada perjuanganmu yang disebut mengembalikan Aceh melalui perjuangan fisabilillah, jihad dan syahid. Maka antara cita dan cita-cita hana jeuet dipisahkan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Semoga cita-cita para syuhada geutanyoe beujeuet tapeutrok lé geutanyoe selaku generasi penerus. Jeuet tadiskusi. Terima kasih, host. Assalamualaikum.